Okay. Nuav yog, I believe that nuav yog first time, first time peb npuaj teg zag rau ob tug. Yeah. Xwb Ntxoov Yias hlub Vaajtswv heev, nwg ua ib puas yam tsaav kom nwg dlhau moog qha tau Vaajtswv txuj lug, moog hlub tau Vaajtswv, coj tau nwg tsev tuab neeg lug ntseeg Vaajtswv. Nwg muaj peb tug tub, peb tug ntxhais. Yog mej xaav tau cov kws zoo le nuav tes mej nrug ob tug tham saib ob tug khuv leb le caag os. Peb tug tub, peb tug ntxhais, tsis yog plaub tug tub peb tug ntxhais, nws peb tug peb tug, ob tug ob tug no yog, yog ib qho kws beautiful. Nuav yog nam xib fwb Ntxoov Yias, yog mej tsis tau paub nws no tes nws yog nam xib fwb os, mej ntsib nws los say hello. Ok, nam xib fwb koj rov qab moog tau. Nuav yog xib fwb Ntxoov Yias, ok. One of my best friend. Thaum kws peb yuav moog xeem ua xib fwb no tes nws zoo le nuav, nws muab ib daim application rua mej, ib daim reference rua mej fill no tes puab nug ib nqe nyob rua huv mas puab nug le nuav tas, yog koj kuas nws moog ua xib fwb nuav, yog nws lug ua koj tug xib fwb nuav, koj puas yuav nws? Puas nyuaj, mej puas nyuaj na? Nyuaj yog. Tes yog le ntawd no tes thaum peb rau mas peb rau tas, peb tso nws moog ua xib fwb, nws lug tes peb yuav nws. So today is your time. Hello. Hello. Puas hnov? Ok. Ces ua tsaug, ua xib hwb Ntxoov Lis tsaug. Txawm yog kuv twb yog ib tug member nyob rau hauv church xwb los xib hwb Ntxoov Lis tseem los introduce kuv thiab, ua xib hwb Ntxoov Lis tsaug. Ib qho li puas tas xib hwb Ntxoov Lis hais ntawd, kuv yog ib tug brand new xib hwb. Yog li ntawd, kuv zoo siab uas yuav los serve pawg ntseeg no thiab yuav los serve Vajtswv. Ib qho tshwj xeeb ces hnub no xib hwb Nyiaj Vaj uas yog peb tus kws xib hwb tsis nyob tsev lawm los yog nws mus join, mus koom General Council. Zoo li peb kuj muaj coob tus nrog nws pais lawm thiab puas yog? Peb kuj tuaj tsawg kawg li. Txawm li ntawd los kuj yog ib qho uas kuv xyaum tshiab ces nej tuaj tsawg los kuj haj yam zoo thiab rau qhov tej zaum kuv tsuas pib qe rau nej noj xwb na yom. So, yog li ntawd nyob rau hauv peb lub cuab lub yig ces peb yeej muaj ib tug niam tsev, ib tug txiv tsev uas txawj txawj khuj rau peb noj. Tab sis thaum lub sij hawm tus ntawd tsis nyob lawm, ces peb yuav tau kib qe noj xwb. Yog li ntawd hnub no ces kuv kib qe rau peb noj, tab sis kom peb xav hais tias qe kuj tsis qab luaj twg, tab sis nyob rau hauv cov qe hauv muaj vitamin thiab muaj protein. Txawm yog health department los lawv yeej require kom peb yuav tsum tau noj qe pab peb lub cev kom peb noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv yuav xyaum xwb, lo lus brand new yog peb siv rau ib tug thuj, ib lub tsheb lossis ib yam khoom mas txhais tau hais tias zoo heev, tab sis yuav ua tau hauj lwm zoo thiab yuav muaj high quality. Tab sis yog thaum peb siv lo lus brand new rau ib tes hauj lwm los yog ib qho position mas txhais hais tias tshiab tshiab rau qhov ntawd, tej zaum yuav very low quality los kuj muaj. Txawm li ntawd los nej zam txim pub rau kuv thiab, nej suav tias kuv tshiab tshiab ces kuv yeej yuam kev no mas yog, nej zam txim rau kuv thiab. So, cia peb mus kawm Vajtswv txoj lus hnub no nyob rau hauv Yauhas tshooj 3, Yauhas tshooj 3, peb mus saib nyob rau hauv tshooj 3 nqe 1 txog nqe 13 seb Vajtswv txoj lus hais li cas yom. Kuv xyaum tshiab xwb ces kuv muab sau ntau ntau kawg li ces zoo nkaus me rau ntshe nej yuav nyeem tsis tau. Txawm li ntawd los cia kuv nyeem rau peb. Tshwj xeeb yog kuv xav kom nej ua siab ntev rau kuv hnub no, Kuv tso cai rau nej pab kuv thiab, yog hais tias qhov twg kuv ua tsis yog thiab qhov twg kuv ua tsis zoo lawm, nej yuav tsum qhia kuv thiab, kuv thiaj paub kuv qhov tsis zoo ntawd na. Ok, kuv yeej tsis nyiam coj iav tab sis hnub no los nyob tim no lawm yuav tau xyaum coj iav lawm, rau qhov hais tias tsis coj iav ces tsis pom kev lawm na. Ces peb mus saib Yauhas tshooj 3 nqe 1 txog nqe 13, nws hais li no: Muaj ib tug Falixais npe hu ua Nikaudemaus, nws yog cov Yudais ib tug thawj. Nws tuaj cuag Yexus hmo ntuj, hais rau Yexus tias, Lavis, peb paub tias koj yog ib tug xib hwb uas los ntawm Vajtswv los, rau qhov tsis muaj ib tug ua tau tej txuj ci tseem ceeb koj ua, tsuas yog tus uas Vajtswv nrog nraim xwb. Yexus teb hais tias, Kuv hais tseeb rau koj tias, yog leej twg tsis tau yug dua tshiab, tus ntawd yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Nikaudemaus teb hais tias, teb Yexus